tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na. Zoo siab tshaj plaws hnub no rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no lawm na. Ntawm no ces kuv mus ua teb na yom, tshav ntuj tau ntev ntev no ces ntuj tsis los nag na, ces hnub no ntuj los nag ces tuaj mus ua teb mus cog dib na yom. Ces tuaj txog no ces txiv duaj siav siav liab vog li no lawm na. Tseg tau rau xya hnub tsis tuaj txog lawm na yom, ces tuaj txog ces txiv duaj siav tag lawm na. Cov txiv duaj no ces txhua xyoo na yom ces txiv ntau ntau, tab sis mas xyov li cas xyoo no ces txiv duaj thiab txiv khawb ces tsis txiv ntau na, ces txiv tsawg tsawg li no tab sis mas loj loj na, loj thiab ntxim ntxim qab li no na. Ces kuv yuav tso rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog kuv saib seb puas ntxim qab os. Sij hawm no ces kuv los noj txiv tso na, kuv mam li mus ua teb na yom. Qab qab ces kuv noj ntev ntev na yom, ces kuv muab tso ceev ceev li no nej thiaj tsis laj saib na. Ces los noj saib kuv cov txiv duaj ntxim ntxim qab ces rau rau siab noj ob peb lub mam li mus ua teb na. Ces lub sij hawm no noj txiv tag lawm ces yuav los tso kuv cov txiv ib lub zuj zus rau nej nrog kuv saib na. Cov txiv no ces tej niag lub liab ploog li no zoo nkauj thiab ntxim ntxim qab na. Ces tsob no no yom, txiv li no xwb nws yog ib co txiv me me li no tab sis mas nws txiv tau txiv qab thiab txiv zoo nkauj tiag tiag li na. Tsob no ces yog tsob sab nrad lawm os, tab sis mas tsob no tsis tshua txi na. Tsob no ces txi tsawg tsawg li no xwb tab sis mas nws lub txiv loj loj no yom, loj loj thiab liab liab li no na. Lawv cov txiv no ces yog hais tias hnub no koj pom siav lawm koj tsis de ces tag kis ces nws yuav muag muag thiab nws yuav zeeg mus na. Tej lub liab liab li no ces nws siav siav lawm ces yog hais tias tsis de ces nws yuav muag muag thiab nws yuav zeeg mus na. Tom tej teb no yog koj tsis tuaj de ces muaj nas, muaj noog na yom, muaj noog ces noog cia li ya los noj tas tej niag sab li no na. Ces tej lub muag muag li no ces noog xav xav noj na yom. Lub kuv tu ntawm no ces yog ib lub muag muag tshaj plaws na. Nej sim saib na, yog lub ntawm no ces kuv muab tsu li no ces nws xav maj tawg tau li no na. Lub no ces yus tsu li no ces nws tsis muaj kab li na. Yog tias koj xav noj lub txiv muag lub txiv qab zib ces los noj lub no na. Lub no thiaj li yog ib lub ntxim qab tshaj plaws li na. Ces lub sij hawm no kuv los tso kuv cov dib rau nej saib na. Kuv cov dib ces kuv tso ib zaug ua ntej lawm tab sis mas tshav tshav ntuj tsis tuaj na yom. Ces hnub no kuv rov qab tuaj ntxiv xwb na. Zaum ua ntej ces kuv cog ces kuv cia xyaw tshuaj tsw ntxhiab rau no yom, ces thiaj li muaj ntsaum muaj kab los muab nws tho muab nws noj tas nws thiaj tsis tuaj na yom. Los yog hais tias tshav ntuj kuv tsis paub thiab na yom. Ces hnub no ces kuv tuaj no ces kuv nqa tshuaj tsw ntxhiab tuaj xyaw tib si na. Ces kuv cov nuj dib no ces kuv cog ces kuv muab qhwv ob peb pob li no na, ces kuv yuav muab lob los ua ke li no ces kuv mam li muab kuv cov tshuaj los xyaw na. Lub sij hawm no ces kuv muab kuv pob tshuaj tsw tsw ntxhiab no coj los xyaw cov nuj dib no mam li mus cog na, ces thiaj li kom ua rau cov nuj dib tsw tsw ntxhiab no yom, ces thiaj tsis muaj ntsaum muaj kab los tho los noj thiaj li tuaj na. Ces cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas tsw tsw ntxhiab tab sis mas kuv muab xyaw dej lawm na yom. Kuv muab xyaw dej lawm ces kuv yuav muab lob me me li no coj los tov tov coj los xyaw xyaw cov nuj dib kom nws ntub ntub na yom, ces thiaj li tsw ntxhiab na, thiaj tsw ntxhiab ces thiaj li mus cog tau na yom. Ces cov tshuaj no yog ib co tshuaj tsw tsw ntxhiab tsis xav hnia tab sis mas yuav muab coj los xyaw cov nuj dib no thiaj li tsw ntxhiab na. Ces lub sij hawm kuv xyaw tag lawm na, ces xyaw mam no mus cog, yog hais tias tsis txaus no ces mam rov qab xyaw dua na. Ces lub sij hawm no ces kuv yuav muab lub tais no yom, ces muab coj los hlais na, muab coj los hlais ua ob yas, ces yuav ua lub qab no coj mus cog dib coj mus rau noob no yom. Hlais li no na yom, ces yuav muab hlais li no ces mam li muab tho qhov no yom, muab tho qhov rau ob sab no ces mam li muab hlua coj los chob rau na. Tsis muaj hlua ces muab txoj hlua me me no ib coj los chob no yom. Muab coj los chob rau ces mam li muab noob dib tso rau hauv na. Lub sij hawm nej pom no no ces kuv chob hlua na. Tam sim no ces kuv chob tau hlua lawm na, ces yuav muab cov noob dib tso rau hauv no yom. Cov noob dib no ces kuv xyaw tau ces muab tso rau hauv, muab tso du lug li no rau saud no. Ces tam sim no ces kuv muab laub kiag rau hauv lawm na, ces kuv mus cog na. Ces thaum txiv os tsis muaj neeg pab kuv thaij ces kuv tsuas thaij li no thiab kawg lus li no los nej txhob xav li cas nej pab saib kuv thiab na.